Kadenak kel jebol AdCenter. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton rame luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Bang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh. Doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yusa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Budayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tenda wang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan-idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Ngalih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané pares kéweh ngalih. Yakin. Makanya yén sing ada panglingsir, bendan ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Udah macam-macam yang panglingsir man mendoakan jenguk gumi ini. Seken tu. Makanya uling pidan bedak cara dajan umah tiang ampura tiang curhat gedé tiang lah pisaga dajan umah tiang ngelah panak SMA. Pesu uling jalanné tabrakan lung liman. Bin majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Eh, sira mangkin sané budal gén kuayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Telah mesi pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan mun niki. Penabuh dia. Semua radu. Niki yang pun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun niki manten nika hidup modél. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija guminé né paling harmonis di Bangli gén. Cuma ada apa makada? Karena buduh dan sekar adi besik. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang pikir luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki kruna wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten seka wénten nang tari wali wénten. Kasal tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos yang bang tiang mai dem balik nyanan sing mantong segar ternyata seken. Mémén tiang ampura, mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selai tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik kasal bu nak tua nak seribu ibu apalagi kasal man mapunuh sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, duur nuturang kebaya. Oh, pasti itu. Mémén tiang apa contoh cuma apa? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi anak payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kamandak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di korblah. Meli canang 4-5 tali mahal. Apa nusa? Makanya dia nak lak. Lak tiang Kadang orang nganggap kenyataan. Memang dia nak nuutin zaman, baru dibuang hapus tiang akun TikTok, elak adi. Tiang panakné elak nulih. Asal bunga payas, mana kuburan, wih, ini tebal. Pupurnya tebal. Warnané putih, bawangné selem. Cara joh, uli saté gelar sangga dah, Bu. Nak pang nuutin zaman koné. Bung, serba ketat-ketat konyang. Ketimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut cara jani. Tepuk tiang bajang-bajang, jumah tiang luung menail seksi. Lemuh. Mémén tiang limané tubuk. Nailné bas lantang. Uling joh cara celuluk, Bu. Sakémaon ampura pisan niki dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemik titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada art center nih. Kan tuh. Kadi nak pidan-pidan ngorang, kadi rasa nyawané akon malas nak lingsir sing ngidang. Jakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kudu perak. Ra. Ini ada pragina paling. Aman gelem ngoyong jumah. Penonton liu. Bani sing nawang unduk. Cang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gong Haji Ariana nonton. Nya, Pak PJ, kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya né nuénang apa ketawang? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wah, koyok. Engké. Ya mesti ngelah sopan santun genit tuh di dini gas-gas. Ngawak. Bin mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Begitu? Yén genit riki ampunang riki gagasa. Mana, Jo? Riki gagasa. Adi sulah-sulah riki cang. Cang pragina tamplik sepur dén sing taén. Adi sing taén duduk sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngaki. Wis lah adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang onyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak, ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda. Men? Masih bisa mencari karir. Betul? Yén ni perak kan sing. Engkén. Bo mebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih, begitu? Kakin cang Kapolda. Mih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Men Pera alih polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Lain cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men alih polisi udah sing nyak. Apa pelih cang di alih polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di Perak, di Bali. Wah, adi bisa sing lamarang dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping matémbok kalingan jelema nyén. Dengawag ngomong jani masen anu kéto lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngobin cang. Men hobiné apa? Dadi pecalang. Metés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metés. Metés di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, tuh. Oh, yén pecalang masih tés. Masih tés. Men kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksud. Oh. Siap, gerak. Dija lah kono. Dija lah kono engké maksudnya. Men siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing misi istirahat anu. Sing kondén. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Limané kéné, limané ujang nasi ontal lah. Ya, kita. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba di tokiré sing lulus. Nah, nah. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat di tempat, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Ini lengan dia, ini lak-lakan ati, ban dia mau pantas musim mana di pecalang belum. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenangan nyén pelih. Ada kan? Baru mau cangkring di orang pecalang. Oh, nah, nah, nah. Saut bu baris baris, ada ini belum dari pecalang. Dadi pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Iya. Ada senjata pecalang. Senjata yang kan model? Nih. Oh, lepri. Ya, lepri. Apa? Nih pring-pringan ada nih. Lepri ada katrok pring-pringan kasal bener ada lepri. Nih lepri. Man? Sing ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Tadi sing munyi lepri. Wah. Dewa aja pergi katos. Oh, yang tahu kan? Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggon nih. Ya. Oh, modelnya kan? Tawang di pecalang, soroh gratis. Gratis kan? Baju sing beli. Man? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beliang? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. Ah. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. Ah. D. Hah? T. D. Ah. Drestene jalana. A. AWG melangin. T. Cincapa. Oh. Dawagena AWG pang sing, oh, gumi Bali nih. Wah, iya, berjalan. Ah. Di mana? Iya kan? Stop, artinya ulit. Oh, yang kita stop. Ah. Oh. Yang tahu kan? Jalan, jalan. Oh. Yang tahu kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Ya, ada nak nyebrang ke pura. Ah, ah. Kan nak nyebrang oleh kau. Ah. Lurus, lurus, lurus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegeg dia senter ke nyebrang, kéngkén carané? Udah marapine kayak. Ah! Oh, yang tu nak bajang jegeg. Ada senjani dadong-dadong kalau nyebrang, kéngkén carané nyebrang? Ngene sih, kéngkén. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Sang ale cang sing lulus. Bang, iya. Ini, Bu. Tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh yang pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejanggai jumah, lan apa ane dua kang kenida dane tu malu jalanan. Oh. Ane ajak makejang malu jalanin. Oh, gitu. Makan pecalang itu adalah Polisi adatnya Bali. Oké. Sang kalau cang aéng demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ané ba mabo tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nah, Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang nah, tapi ini orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Ah, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Sangkal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kar ngajuang. Drama gong lawasé pangigel dari, wéh, nol aé. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos, senggol dong. Lu mesti ngawang lak. Jangan lak. Ije kalau ngedengang otot apa berak nih. Habis yang otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang. Pedro, Pedro kau. Oh ya, oh ya. Ciri ini malu. Awak manyama jat lu. Benar. Jani bebas manuli di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang nira toya. Nah, nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka. Bro. So, dia minum. Dek-dek. Jangan liu-liu. Awak umur bena kleler bedekin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu, eh. Woi! Awak! Ampun! Aduh, apa kena ngawak? Bas terlalu dah, Pak. Terlalu, ini cang konyang lah timpal lu ngawak. Ayo lah timpal, eh. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian ngomongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benah ban ngomongang apa kau gending amaro? Pedro pesuang ibané. Benah tuh. Apa gending pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa mati? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dong ya kemu lakon aja muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Wéh, Pedro nu hidup. Dia lagi pejabat. Amuro dong. Ida ngalor ngidul, ampunang niki yéh yang ngono. Ida ngomong ngalor ngidul tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua beli orang pesuang ibané melajah beneh to. Punapi patut cendang. Dia nak demen dia kayak suang dia. Tinggal dukung. Jang, ini jang, jang. Nih, nih, apa, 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 apa. Oh. Jani kéné né. Nah, konyang mula kangen, apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang, ngaturang pilah siki-siki, kémanten sampun prasida rauh, nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Yé, nang ngudiang to? Ngudiang. Yé, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dek adéné dampak negatif. Ampura. Barang apa orang yang penonton, barang ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi engkén, panggil. Maksudnya panggil? Dan apa? Boyong, dia mau genep saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahkan. Benar, benar, benar. Artinya manggil dong, engkén. Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh, bos nih, ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Gong Koreana. Aman sing ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil, dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal kan. Mbak batis kan. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cangalana. Berarti ijo nyetak sing enak. Mana kena? Amburan bagus. Banyak aneh-aneh kadés sama profesor. Ampun, ampun, nggih. Titiang puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu murdaning jagat profesor yang titiang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Nice. Lu dengan suud minum, so, ba, oyongan ibu tuh mesti ginang-ginang, ya pungkat, minum ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada si sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek menit, kan maksudnya bengkok. Ngawak. Oyong, oyong. Oyong, pecah, pecah. Ngelik, orang udah suud minum, ngawak. Kita ngomong sama lu. Oh, siap, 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 siap. Ngomong sama lu. Woi. Aduh, males sih, woi. Ngoyong, balik nih, biar ngoyong, ngoyong. Ngoyong, minum, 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 minum. Woi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, barang-barang cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelah sing nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toyané munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci merek edang. Weh, sing kéné. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Hah, ngancan-ngancan san cia. Alah, alah. Weh. Né kéngkén lu miakan. Apa kapekarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Ini patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingang ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ciné gelah. Jai, Bang. Makejang gila ngojek kangin kauh, sing ada tek-tek dang ukud ya. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodah. Sing san sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang Cimara? Menék ia ke otak aja tuh. Nggih. Sing bisa pada ngamah, sing bisa. Betawang tuh kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Dadi ijang merasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kén kayun ngamah ijang sing bisa. Ya pada ijang anggon aturan, ingetang teluk penampilan pekaé panjak pit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh. Kopi, oh. Sacangkir. Begitu? Arak. Udah. Satu botol. Oh, nyak luung bayuné tuh. Ngomong-ngomong nah. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Janjang pesan jadi semua. Sangkal pabedikin. Rasang ibaé. Yén ba marasa inyang-inyang. Rérénang tuh ada nyot. Inggih, inggih. Ampura Ida Dwagung. Tuaning Cokor Déwa. Ijang mau jak miagan sareng nyaman ijang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh jak benyah pun ijang pun. Ijang sing peduli biar dawa. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bin, bin. Né benyah aja nyén. Tahu nih kau lu. Gawa, gawa, gawa menyama sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bener menyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pasing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Ijang tan uning dengan dan melaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika panikan tok gumanti ijang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah nganggon ciparakan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten ruda wacana.